Цхьа хаттар дара сан, марха кхобуш бац, терхьа ца деш, даим цхьа марха кхобуш хуьлий, цара цу жагара шишта, цуьнан хьесап бохур ду те? Терхьа ца дар бан я марха кхобуш? Терхьа ца дар. Ну, терхьа ша буьйсина деш долу, буьйса денъяр ма дай терхьа. Терхьа буьйса денъяр ду. ТӀаккха мархи баттахьа, и буьйса денъяр деза дийцина ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь дина а ду иза, цкъа а цкъа дитина дац цо иза. ТӀаккха де баьхна а ду цо иза, и Дала кху мархи баттана, Делан Элчано билгал, ша билгал а даьккхина хьехийна ду-кх иза. То есть ша тахӀаджуд дар Дала Къуръан чохь амар дина хӀума ду, Делан Элчанна тӀехь-м ваджиб хилла, иза вайн суннат ду, буьйса денъяр. Буьйсина ламаз дар ду и тахӀаджуд дар. И тахӀаджуд, таравихь цхьаъ ма дай иза. ТӀаккха амма мархи баттахь Делан Элчано билгал ша юкъера хьа а даьккхина, даздина, дийцина ду, буьйса латтор ду, и мархан буьйса латтор. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла Делан Элчано. ТӀаккха и буьйса латтино терхьа мархи баттахьа буьйса, и Делах теша а теша, Делера дикане са а туьйсуш, цо и буьйсанаш латтайохьа мархи баттахьа, цунна дӀадахана долу къиношна Дала гечдийр ма ду аьлла, билгалъяьхна уьш. Амма цо терхьа ца динера аьлла, цунна цхьа марха духуш, я иза, масалан, цунна цхьа, муха оцу хӀума али, я цхьа кхачам боцуш хир ду аьлли, хӀума дац цигахь деана. То есть и ша буьйса латтор ду, тӀаккха и мархи баттахьа, цунна ийман ду-кх иза. Цунна ийман ду иза, хӀораммо а шен ийман хьа ма гойтий, тӀаккха мархи баттахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀанаш дӀадоьркуш ду аьлла, тӀаккха цу шайтӀанаш дӀадиркинчехьа буьйса латтош иза вацахь, я и буьйса латтаяллал, я и терхьа даллал цунна ийман дацахьа, цунна ийман билгало ю-кх иза. Цунна долуш долу ийман билгало ю, цунна гӀийла ийман билгало ю-кх иза. Валлаху аӀлам.